A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah, inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahul azim. Salam rindu kabakeh sugalo panggemar Balerong di kampuang maupun di rantau. Dengan izin Allah, kami datang pulo baliak mambaok oleh-oleh pamenan tangan bajudul Pitaruah Ayah Jilid Kaampek Volume 1. Nan barisi nasihat untuak anak nan gadih, calon nak daro kandidat ibu palanjuik sako katurunan. Tarimolah dulu sakadar modal awal pambukak langkah, beko carilah tukuak tambahnyo. Indak sajo dari buya di surau-surau, juo dari buku bahan bacaan, dan nan banyak bana di masyarakaik untuak disimak dituladani. Semoga bermanfaat dalam manuju rumah tanggo nan sakinah, mawaddah, warahmah, di bawah naungan rida Allah. Salam dari Balerong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oi, Uda. Apo, Diak, oi? Sahari raso satahun sayang, ramuak hati manangguang rindu, antah kok denai ka risau surang. Manangih bak tajo kulambu, cameh mananti Uda ka pulang. Oi, Adiak. Apo, sayang? Usahlah pancameh bana, sayang, den juluak bulan jo bintang, untuak Adiak nan den cinto. Indak Adiak ka risau surang, risau hati kito baduo. Antah dek Uda ko kini, antah dek ambo. Antahlah di ma, kasiah jo sayang tasangkuiknyo. Adiak kan tahu dari ma datangnyo cinto. Bakucindang dek bagaluik asa mulonyo. Oi, Uda. Apo, Diak, oi? Sahari raso satahun sayang, ramuak hati manangguang rindu, antah kok denai ka risau surang. Manangih bak tajo kulambu, cameh mananti Uda ka pulang. Oi, Adiak. Apo lai ko, sayang? Usahlah pancameh bana, sayang, den juluak bulan jo bintang, untuak Adiak nan den cinto. Indak Adiak ka risau surang, risau hati kito baduo. Antah dek Uda ko kini, antah dek ambo. Antahlah di ma, kasiah jo sayang tasangkuiknyo. Nyampang disuruah ka nan salah, manampuah doso kamungkaran, malawan hukum jo syariat, usah patuah maangguak sajo, buliah mambantah manyangkilang. Lah lakek jilbab baju kuruang, disuruahnyo pakai rok mini, ijan amuah. Ha? Ka surau ditagahkannyo mangaji, inyo tak suko mamasang bete nan katuju, lawan. Indak badoso malawan ka suami? Indak, indak badoso doh. Tapi malawan jo sopan santun, mambantah jo muluik manih, usah batangka bakatengkang, konon mamintak-mintak carai. Pantangkan itu. Ndak buliah. Pakaikan undang urang tuo, malawan guru jo pituah, malawan mamak jo kabanaran. Kalau malawan ka suami? Jo alasan, artinyo pakai argumen jo logika, jangan emosi si buransang. Elok-elok mambukak kato, bataratik kalau barundiang, basitinah dalam mangecek. Siko tapakai bijaksano, pandai batenggang di nan rumik. Nan bak samisa jo umpamo, mambunuah ula di pasamaian, kok tanah jan sampai lambang, panggado usahnyo patah, baniah pun tak sampai leso, tapi ulanyo mati sakutiko. Weh, sarik tu yah? Sarik? Ayo sarik nak. Sasarik mambukak kunci. Namun tiok kuro-kuro baanak kunci, cari anak kuncinyo. Sampai basuo. Kasimpulan pitaruah ayah, adopun patuah ka suami hukumnyo adolah wajib. Taat kapado parentahnyo itu paralu. Tapi sabateh di lingkuang hukum, indak manyimpang dari syarak, adat nan kawi jan talangga. Kok lai tapakai taamalkan, jadilah istri baiak-baiak di bawah payuang rida Allah. Mudah-mudahan. Nan katigo apo, Yah? Adopun sipaik nan katigo, basaro baiyo-iyo, mupakaik bamusawarah. Di dalam rumah tanggo biaso salisiah paham, sangketo silang pandapek. Ado kalonyo samukasuik, samo sarah satujuan, caronyo sajo nan batuka. Saiyo balain sabuik, sairiang indak sajalan, nan surang di jalan pasa manuruik labuah nan golong, baliku babelok-belok. Walaupun lambek ka sampai, salamaik pulang jo pai. Nan ciek jalan maminteh, potong kompas marusuak-rusuak, capek tibo lakeh basuo. Tapi bahayo gadang risiko, sio-sio utang ka tumbuah, takasia nagari kalah. Mako, dek laki kareh kapalo, nan bini gigiah karengkang, samo indak namuah mangalah, akianyo parang basosok, sumpah sarapah baku catak, piriang tabang galeh malayang, jadi tontonan urang sakampuang. Kadang-kadang padusi ko nak, egois nak manang surang, namuah batagang urek lihia, banyak kandak tinggi sangkutan. Lah nyato galeh tauncang, gaji ketek cukuik sabulan, si mama banyak kandaknyo. TV alah, VCD pulo, HP Nokia nan nyo mintak, Honda bebek bakandak pulo. Atau basuo suami cekeh, sampilik kikik balapik, di pasa sagalo maha, lado garam bareh lah naiak, balanjo indak baganja, salero nak tinggi juo. Ado pulo urusan enteang. Tadorong sasek mangecek, urusan jajan paja-paja, malukuik sagadang gantang. Sayang dek ulah salah samek, indak manyambuang nan bak kabel, miscommunication caro kininyo, sampai heboh bakaruah arang. Pendeknyo nak, adolah sajo pangka bala, ulu cakak induak sangketo, itu biaso, itu lumrah. Indak lauik nan tak barombak, alun gunuang nan tak bakabuik, pamenan iduik tiok ari. Nan pokok caro manyikapinyo. Kok taganang, capek bandakan. Mailia, agiah bamuaro, malimpah gadang mularaiknyo. Maknanyo, carikan solusi. Nyampang tibo sudi siasek, tuduah dakwa salah sangko, usah disambuik jo emosi dulu, basumpah bademi Allah, jangan, ndak paralu. Usah pulo dibaok diam, masak bodoh, indak piduli, cuek baso gaulnyo. Itu kan tando urang saba, Yah. Bukan di sinan latak saba, nak. Kononlah pulo basipakaik dipandam, dilulua surang ka biliak dindiang balatuihkan. Disingkok ka urang lain, dikaka kian kamari, jo laki awak parang dingin. Salah gadang, Piak. Ha? Itu bodoh tu mah namonyo, disangko ubek panawa, upeh jo racun nan ka buliah. Tapi baa tu, Yah? Baok barundiang elok-elok, cari solusi badialog, agiah badalia katarangan nan mungkin, nan masuak aka. Santano awak tadorong, takilau, sasek jo gawa, suruik salangkah mintak maaf. Insya Allah, di sinan karuah ka janiahnyo, basuo sayak nan landai, cakak usai sangketo ilang. Picayolah ka ayah. Nah, sabaliaknyo pulo, Piak, nyampang awak baburuak sangko, gak picayo hati badatak kueh. Kaba dibawo angin lalu atau asuang pitanah urang, antah kok isulah namonyo, tanyo suami elok-elok. Cari bana maso nan baiak, sadang kutiko bungo kambang basuko bagalak-galak. Di sinan diusua, dipareso, klarifikasi baso karennyo. Oh, itu makasuik basaro. Pendeknyo nak, apo pun sajo parsoalan, tanggulangi awak baduo, jan mahangok kalua badan. Basaro baiyo-iyo, mupakaik jo musyawarah, jo dialog manyalasaikan. Namun, lah abih tenggang jo kalaka, lah masuak sagalo ubek, jangan kancegak tambah paso, tatiangkan bakeh nan patuik ka kami ibu jo bapo, ka mamak di rumah gadang. Itulah urang nan ka manjaniahkan. Mudah-mudahan, nak, nan ratak tak sampai pacah, jan oliang mambawo karam, golek ka tibo di nan data. Katahuilah, Piak, kadang-kadang sangketo mambawo rahmat. Lah basobok ujuang jo pangka, hati lah suruik ka nan bana, hujan taduah kabuik manjilah. Itulah pupuak kasiah sayang, itulah seninyo rumah tanggo. Tapek babunyi buah pantun, biduak pincalang nak rang tiku, badayuang sambia manungkuik, basilang kayu dalam tungku, di sinan api mangko iduik. Camkan itu, nak. Insya Allah, ambo pakaikan. Dangalah pulo salanjuiknyo, ikolah sipaik nan kaampek, yaitu samo tajun, samo baranang, mambantu kakok suami, jan tingga manampuang sajo. Satantang suratan nasib, elok buruak, sakik jo sanang, hino mulia, kayo musikin, alah batantu jak dulunyo maso di rahim bundo kanduang. Tingga dek kito manjalani. Nyampang talabuah ka nan mujua, rasaki lai marandah, iduik mewah, harato banyak, basyukurlah. Insya Allah batambah-tambah, baitu Tuhan manjanjikan. Tapi pulo, kok nasib kurang baruntuang, batenggang di banang salai, nan bak karakok manjek batu, kian sayuik kamari senjang, mangko basabarlah. Pabanyak saba jo rilah, ikhlas tawakal manarimo, untuang tak guno diratoi. Nan utang ikhtiar jo usaho. Sakik sugiro cari ubek, hak Allah nan manyanangkan. Kok bansaik rajin mancari, wajib mangakeh jo bakureh, rasaki Tuhan nan manjamin. Oh, batua kecek ayah. Taradok ka badan diri kau, Piak. Santano nasib lai tasimbah, dapek suami rang mamacik, sananglah kami mamandangi, kambang arabu ayah bundo. Tapi nyampang kok tibo ni nan nampo, nak, iduik nan angok-angok ikan, mangakeh di ateh batu, mancotok di ateh rantiang, turun tanganlah bausaho bantu mandayuang rumah tanggo. Insya Allah. Umpamo tagak di tani, sato ka sawah jo ka parak, pai manyabik baku balo. Usah anggan bamiang-miang, jan takuik balacah-lacah. Nyampang badagang baniago, bantu di pasa di kadaian, ijan malu, ijanlah gengsi, kok marawok di kaki limo. Ataupun pagawai randah, batukang manjawek upah, sitokar cingkariak oto, gaji nan tidak mamadoi, satolah awak baku ampeh, samo bakayuah bagalinsam. Umpamonyo, Yah? Umpamo ayah contohkan, macam manggaleh lontong bubua samba, mangenek di lapau urang, di rumah jaik-manjaik atau mamacik julu-julu. Pokoknyo apo nan dapek, sabateh mungkin jo patuik. Nan pangka halal tak manyimpang, mamakai jujur jo amanah. Itu sajo. Nan paralu ayah ingekkan, nak, kok iyo sinan katibonyo ado ampek rukun saraiknyo. Nan partamo, dapek izin dari suami, SPJ caro kantuanyo, surat parintah jalan. Nan kaduo, indak taganggu tugas rumah, pandai-pandai bagi wakatu. Nan katigo, jago diri, jago martabat, luruih pai, luruih pulang. Dan nan kaampek, ciek lacih miliak basamo, ulu duo barombong ciek. Isuak kok nyampang barasaki, nak, jan tibo sombong takabua. Dikacak langan lah bak langan, awak mambali ameh surang, indak tarago mamupakaik. Ko ati ambo, ambo jo pitih ambo, nan dek uda bajijik juo. Itu ciluah namonyo tu, Yah. Ndak buliah tu, ndak buliah. Sabab baitu kato ayah, nasib ko badulah tantu, Nak. Dek mujua sapanjang ari, dek malang sakijok mato, buruak disabuik baiak datang. Suami sakik talatak, musibah tibo malintang, atau singkek umua capek paminto, ajalullah datang manjapuik. Awak indak tagamang lai, dek alah marasai dahulunyo. Alah ampek tu Ayah tarangkan. Nah, iko nan kalimo. Saba jo rila parangainyo. Dulu kan alah Ayah baco tantang hakikat parkawinan mambantuak bangun rumah tanggo. Iyolah barhimpun urang nan baduo dalam ikatan nikah kawin sapanjang syariat hukum Islam. Nan bak gulo masuak ka aia, manyatu tak carai tangga, bapalun lahia jo batin. Ibaraik campuran duo warno, antaro itam dengan putiah kini manjadi abu-abu. Bak sirah ditimpo kuniang, jadi oranye sirah pinang, tangga jo corak nan dahulu. Baitulah pulo kaadaannyo, Nak. Duo sipaik samo mangalah. Antaro istri jo suami, kaik bakaik kaduonyo, banamo duo sapilin. Namun, dek awak babaru-baru mancubo iko lah baru, tantu jalan salangkah alun sampai, pakuak sapancuang tak mamutuih. Saba-saba mancari paham, paralu wakatu baradaptasi, paralu proses pandekatan. Mako, pihak sabalah nan padusi dituntuik pandai batenggang baganjua, suruik gak salangkah, rela mambungkuak sakapalo, nak lalu badan sabatangnyo. Paham jo laku parangainyo, tahu jo sipaik tabiatnyo, sarato arih karenahnyo. Kalau baitu, Yah, padusi ko salalu di pihak nan mangalah? Bukan baitu, Nak. Iko kan kaji untuak istri, untuak suami balain pulo tu beko. Nah, Ayah taruihkan. Taradok parangai asa, sipaik bawaan dari lahia, pola karakter jo wataknyo, itu bandera surang-surang, rumik manuka marubahnyo. Umpamo gigiah kareh hati, pamberang jo pamburansang, temperamental sangik pambawang, patuah saulah lurih tabuang, pandiam tak banyak cencong, laku sabanyak urang pulo. Nyampang balawan duo sipaik, basobok kareh jo kareh, tabiklah angek bungo api, anguih tabaka kaduonyo. Basuo pandiam jo pahantok, sinan haniang di siko anok, sunyilah rumah bak kuburan. Santano dapek laki bagak, pamberang panaiak pitam, pandailah awak mambaokan, ijan disonsong alirannyo. Sadang mambubuang manggajuju, palapeh agak sajamang. Beko lah turun sudah malantiang, lah taduah ujan sadarok, giliran awak manyingkahi. Di siko Ayah ingekkan, ijan sugalo dikadukan. Kecek sindiran rang subalah, di pasa dikijok urang, anak lasak malapor juo, ijan. Apo lai dibuso-buso, alun disangai nyo lah angek, konon disiram minyak bensin, tampan taparun jadi baro. Ati-ati. Katahuilah, Nak, darah itu samo jo api, setan asalnyo dari api, jo aia mangkonyo kalah. Pandai-pandai manyiramnyo, Piak. Dinginkan jo lunak lambuik, kalau paralu jo aia mato. Kalau urangnyo pandiam? Kok laki awak rang pandiam, garak lamban lambek bakisa, banyaklah duduak dari tagak, panciang-panciang sumbu kompornyo, buliah nak angek suasana. Tapi jan talampau cukia, overdosis caro ubeknyo. Disuruah pai bademo, kampanye basorak-sorak, babaliak awah panabangan, bisa malonjak anak baji. Awas. Ako inyo paraso ati, parabo tipih talingo, pantang mandanga kato sumbang, agak-agak kalau barundiang, piliah-piliah ka dikatokan, jan sampai goyang antinenyo. Itulah pitaruah Ayah, Nak. Mintak diama dipakaikan, sasuai mor dengan bawik, satimbang gulo jo kopi, sinan nikmatnyo rumah tanggo. Sudah itu, ado juo, Yah? Nah, iko nan pangabisan, yaitu layanan sacaro lahia taradok pihak suami. Adolah tugas kawajiban awak sabagai istri urang dalam manjago maladeni. Sajak nan dari minum makan, baju, pakaian, kalangkapan, taruih lingkungan pargaulan sarato amal ibadahnyo sampai ka hobi pamainannyo. Cako kan alah Ayah sabuik tantangan sipaik pambawaan, gaya iduik, kabiasaan. Indaklah samo tiok urang. Baitulah juo saleronyo. Tasabuik minum jo makan, baragam kandak salero. Ado urang nan tak pamiliah, apo ado tarimo suko, nan pangka lai ka manganyang. Goreang ka goreang tak mamantang, makan jo abuih lasuah juo, kalio jariang elok bana. Nasi talambiak jo takariang, aia taangek jo tadingin, saulah tak banyak kincong. Ado pulo nan banyak kandak, parlenteh tinggi salero, alergi jo gulai paku, cubadak wae tak ajan, hobinyo kapalo lauak. Kok tibo manggulai ayam, nan gadih nan kuniang kaki, ayam kampuang madabiah surang. Tapi ado juo nan sadang elok, indak mamiliah-miliah bana, saraiknyo usah talangga. Saraik apo tu, Yah? Nasinyo putiah barasok, minumnyo angek-angek kuku, cacah garam bagatok lado, ulam rimbang jo gariang mudo, paralu ain dek baliau. Nan iko balain pulo ko. Sumbarang samba tak manulak, lua salain daun pintu, sagalo daun dilapahnyo. Ayam buliah, itiak pun jadi, dagiang kudo jo kabau putiah, sadonyo oke, sadonyo lasuah. Hanyo ciek pantang larangan, ijan bana samba bamalam. Walaupun gulai tanggiri, asam padeh goreang arabu, pangek kalua jo dendeng lambok, tapi siso kapatang baangek-i, sabinjek aram kok nyo sintuah, sarimah indak ka makan. Marentak pai ka lapau jamba, taidang batinggakan, duduak tamanuang tukang masak. Alah bakuku ayam dirubo, lalu maraok ka dalam parak. Iyolah tibo urang sumando, ganti cahayo ne mande jo papa. Ganti cahayo ne mande jo papa. Alah bakuku ayam dirubo, lalu manyerong ka dalam samak. Iyolah tibo urang sumando, untuak ka ganti niniak mamak. Untuak ka ganti niniak mamak. Urang mamikir nyo buruang balam, balam tapikir nyo tigo gayo. Bapak jo mande bahati sanang, kini minantu yo alah tibo. Gadanglah aia yo di talago, aia taserak ka ladang urang. Iyo dijapuik urang sumando, alah sumarak ande rumah nan gadang. Alah sumarak ande rumah nan gadang. Alah bakuku